Mingiseri yinjani volume kwalana hi le ka #Xmas16 sweswi hi nghene ka xiyenge xa majala lawa ya yo tlanga hi marito ni vulavula hi best Xitsonga hip hop hi lawa va yimela ku lama Xmas16 Vutshila Be eka xiyenge xa best Xitsonga hip hop song of the year Mawaza hi Brayton Shirimani Seyangena ntwana le Seyangena ntwana le yenda mawaza Kaya hi The Boot Frog Akutleleki hi Sim Free Koka masokisi boy Ungajelezi boy Ungakereza boy Tapila kamnandi boy Wapengana hi Shoma Josie featuring Questa Namakwa Kinga ya mali hi Xphola featuring Raymond Nyati Ithayifile yo fasta loko ingari na mali emkaya ina kinga ya mali Anisaba loko ivono ina kinga ya mali Masagwadi lawa ya tiswa eka wena hi Munghana Lonene FM na Mopani District Municipality. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards Vutshila Be #Xmas16